ต้องบอกว่าเราอยู่ในยุคที่เศรษฐกิจมีความท้าทายค่อนข้างที่จะเยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกานะคะในช่วงปลายปีนี้ก็ต้องรอดูว่าในพรรคไหนจะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีไม่ว่าจะเป็นรีพับลิกันหรือเดโมแครตนะคะแต่ทางนี้เขาก็มองกันว่าข้อสุ่มเสี่ยงกับการค้าโลกที่จะดูเข้มข้นหรือรุนแรงกว่าเดิมด้วยขณะเดียวกันค่ะประเด็นความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ก็ยังไม่จบสิ้นในฝักฝั่งของตะวันออกกลางหรือรัสเซียกับยูเครนนะคะดังนั้นความท้าทายมีอยู่วันนี้เรามีเสียงสัมภาษณ์จากทางด้านของดร.เท็ด โกเวอร์นักวิชาการค่ะจากมหาวิทยาลัยบัณฑิตนะคะแครมองจะมีมุมมองกับอาเซียนกับการปรับตัวว่าต้องทำอย่างไรต่อไปนะคะดังนั้นวันนี้เราดูกันหน่อยนะคะกับสงครามการค้าแรงขึ้นค่ะแนะไทยนะคะรักษาสมดุลทางด้านการเมืองไปดูประเด็นแรกกันก่อนนะคะอย่างที่เราเกริ่นกันไปว่าปีนี้เนี่ยในช่วงปลายปีจะมีประเด็นที่สำคัญที่ทั่วโลกจับตาดูก็คือการท้าชิงกันนะคะที่สำหรับผู้ที่จะเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะคะกับทางด้านของกัมลาแฮร์ริสค่ะที่มาจาก2ฝากฝั่งรีพับลิกันกับเดโมแครตแต่นักวิชาการลงความเห็นพร้อมๆกันนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนจะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาสงครามทางการค้าดูเหมือนว่าจะรุนแรงขึ้นฟังเสียงกันหน่อยค่ะภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนตั้งอยู่บนจุดกึ่งกลางของความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์และแรงกดดันจากสงครามการค้าระหว่าง2มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและจีนซึ่งผู้เชี่ยวชาญแทบทุกสำนักต่างมองตรงกันว่าโลกาภิวัตน์ในรูปแบบเดิมที่เคยรู้จักตลอด3ทศวรรษที่ผ่านมานั้นจบรอบไปแล้วและไม่ว่าผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นรัฐบาลจากพรรคเดโมแครตหรือรีพับลิกันแนวทางของนโยบายการค้าโลกก็น่าจะยังไปในทิศทางของความขัดแย้งที่ไม่ได้ส่งผลดีในระยะยาวกับใครเลย In the U.S. today, protectionism is a bipartisan issue, something that both Democrats and Republicans agree on. This is not just something supported by the far right in the U.S. For 30 years, during the heyday of trade in the U.S., many communities in what we call today the Rust Belt, places like Michigan, Pennsylvania, Ohio, West Virginia, they suffered a lot of loss of jobs from international trade. And administration after administration, both Republican and Democrat, really failed to address the needs of these communities. So today you have both Republicans and Democrats, people both on the right and the left, who are disillusioned with international trade. It's become a controversial topic in the United States, and people running for office are very hesitant to re-engage the issue. I think we're several election cycles away from the U.S. re-engaging in trade like we saw before. Right. Can we just summarize that globalization, the one we know, is not exist anymore? You're right about that. There's less of a commitment to that. Part of that is because of different parts of the U.S. suffering economically as jobs were lost overseas. But also there have been events since then, such as the COVID pandemic, which has reinforced the message that the United States should be more in control of certain critical supply chains. Sure. As well as certain technologies. We should have the ability to make more of what we need, particularly those sensitive medical supplies, but also military technology, advanced semiconductors and their equipment. There's a consensus that we need to be able to increase our ability to make more of that on American soil, or if not on American soil, then on the soil of friendly countries, India, Mexico, Canada, even Vietnam. So yes, you're right. What we understood as globalization, that has changed. We're not in that era anymore. นอกจากเรื่องการค้าแล้วขณะนี้ทั่วโลกต่างจับตาดูความไม่สงบในตะวันออกกลางและสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ยืดเยื้อซึ่งทั้งสองจุดยังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จนทำให้เกิดชุดความคิดที่ว่าโลกอาจจะกำลังเผชิญสงครามใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็เป็นได้ Are we living in a wartime? Are we going to see the Third World War? Are we going to see severe
battle of some nations? It's a great question, and because of the serious stakes involved, it requires a lot of thought, and we need to really be careful in how we address these issues coming from all parts of the world. It's not a guarantee that there will be a third world war. I think with proper military deterrence and with smart diplomatic engagement and working through alliances, you can lower the chances of war spreading. You can lower incidences of future wars breaking out. So it's not inevitable that we will have a third world war. But if the events are mishandled and if sufficient military deterrence is not brought into play, if smart diplomacy is not utilized, and if alliances are not brought into play, then things could get out of hand. So it really determines what the current administration and the next White House will do to address these issues. What you don't want is for the war in the Middle East to broaden, and you certainly don't want for the war in Ukraine to spill out of control. So I think the next U.S. president will need to work closely with allies, but also to commit to rearming the United States and its friends to deter future aggression. So one of the ways to lower incidences and chances of war is to arm and convince your enemies that you're so strong that they don't want to mess with you. Right. It's called peace through strength, and it's something that the Reagan administration utilized, but also others before them. And it served the United States well during the Cold War. I think it can continue to serve the United States well going forward if properly implemented. โจทย์ที่ไม่ง่ายเลยของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนคือเสียงที่ทรงพลังเป็นหนึ่งเดียวในเวทีโลกอาเซียนควรจะก้าวต่อไปอย่างไรจุดยืนควรจะอยู่ที่ตรงไหนและเราจำเป็นต้องเลือกข้างหรือไม่ ASEAN is standing between the left and the right, the west and the east. How could our standpoint be neutral in the trade war era? I think ASEAN has to continue to clearly communicate its neutrality. It's something that it needs. Do we need to do that? I think it's important for ASEAN to state it, Right. but also to realize that it's going to continue trading and working with both Beijing and Washington, and there's nothing wrong with that. And as long as it's clear to both China and the U.S. that it's going to be a partner in trade, in different cultural relations, and so forth, I think that's fine. What we don't want is for either China or the U.S. to force ASEAN to make a decision on whom they're going to support. In some cases, though, that horse has already left the barn. Right. You do have individual ASEAN member states who have already shown support for Beijing, Laos, Cambodia. You could make a case Myanmar, but also in terms of the other ASEAN states, there are some that are quite close to Washington, Philippines, Thailand. Some people, I think unfairly, but they call Singapore a U.S. naval base. It's an untenable and unfair position for Thailand to be placed in, to choose between China or the United States. Thailand, because of its geographical proximity to China, it has important commercial relations. And you see all the Chinese tourists here. You see all the investment by the Chinese EV companies here in Thailand. It's a crucial part of Thailand's livelihood. And it's in Thailand's interests to have positive relations with Beijing. Right.
but also with other states which the United States doesn't get along with. We're all aware of Thailand's relationship with Russia, with Iran, and other countries. And Thailand needs to have the wiggle room to have positive ties with multiple countries. They shouldn't be put in a position to choose between Beijing and Washington. I agree. It's unfair. What is the proper answer or even hint for Thailand now? I think it's important to be friendly and have good relations with whomever's in office. And I think Thailand does a good job of making regular trips to Washington to meet with key stakeholders. But also it goes beyond that. There's an important role of educating voters. Because ultimately it's voters whom Congress and the President respond to. And so to the extent that Thailand can engage American businesses, can regularly inform American voters about issues that are important to both to the Thai-U.S. relationship, I think Thailand is well served. ไม่ว่าโลกจะหมุนไปเร็วขนาดไหนการศึกษายังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพื่อให้มนุษย์ได้รู้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของโลกในฐานะที่ดร.เท็ด โกเวอร์เป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยบัณฑิตแคลมองต์ซึ่งเป็นสถาบันที่คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้จบการศึกษามาและมีโอกาสได้เข้าพบกับนายกรัฐมนตรีในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมารายการเศรษฐกิจ Insight จึงขอความรู้เรื่องทักษะแห่งอนาคตที่จำเป็นสำหรับเยาวชนคนไทยในวันข้างหน้า Some of the traditional areas of emphasis remain the same: reading and writing.Helping students become critical thinkers. Can we just use AI to read and write for us? AI is an important tool. I'm very bullish on AI, providing that we use it ethically. A lot of good can come from it and will come from it, without a doubt. But beyond that, we need to teach our youngsters how to think and apply analysis.Come out with a reasoned argument, and that comes with reading and writing, but also some of these other subjects which weren't as emphasized when I was young. These STEM area subjects: science, computer science, math, physics. An emphasis on this early on will help Thailand's young know and learn how to learn so that in our rapidly changing times, as the marketplace shifts suddenly, they'll be able to shift suddenly also and relearn and retool, reskill, and add resilience to their careers. Because we do know this, change occurs and it's occurring more frequently now, and the change that does occur,it's more severe, it's more profound. So providing Thailand's youth with the tools to be adaptive and to continue learning, that's critical. จากบทสัมภาษณ์นะคะที่คุณมนชัยไปสัมภาษณ์เนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าเราอยู่ในยุคที่มีความท้าทายอยู่รอบด้านสิ่งหนึ่งสำคัญก็คือเราต้องปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการศึกษานะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะครับฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ CNN ช่อง 16 ด้วยนะครับเพียงเท่านี้คุณผู้ชมจะไม่พลาดกับรายการสดและคอนเทนต์ดีๆที่เรามีเสิร์ฟให้คุณผู้ชมตลอดวันครับ